Tipra मोथा है, इसलिए अभी बीजेपी त्रिपुरा में आया 2023 में, ये सबको मालूम है। नहीं तो यहाँ पर सीपीएम आता था तो फिर क्या होता उस टाइम? हम लोग का बुबागरा कितना कुछ नहीं किया, हम लोग का तिपरासा आप लोग के लिए, बीजेपी के लिए क्या नहीं किया? किया था ना हम लोग, इसलिए तो अभी स्टेट में हम लोग का बीजेपी सरकार है। हम लोग बंगाली का अगेंस्ट नहीं है, हम लोग अभी त्रिपुरा में बंगाली के अगेंस्ट नहीं है। हम लोग का बुबागरा, हम लोग भी तो बुबागरा के साथ मीट करते हैं, मीटिंग होता है, वहां पर बंगाली आदमी भी है। कभी भी अगेंस्ट एक बार भी नहीं सुना। लेकिन हाँ, तिपरासा के लिए वो फाइट कर रहा है, हम लोग का कुछ ना कुछ देने के लिए वो ट्राई कर रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग का जो अभी तक एडीसी में, ये तो बोल बोल के सब थक गया। ये मैं न्यूज़ से नहीं बोलूंगा, लेकिन प्लीज मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, मैं त्रिपुरा का छोटा सा स्टेट का मैं छोटा सा आदमी हूँ, मैं आप लोग के पास मैं ये गुजारिश करूंगा, हम लोग का जो तिपरासा का डिमांड वो जल्दी इम्प्लीमेंट करने से बहुत अच्छा होगा। To chini Tiprasa rok, chini Tiprasa rok ni tamo wngkha, takhum dosta rok bai, tok dosta rok bai bubagra no pogwi thango. Are, kisa sense phai di. Tipra Motha, Tipra Motha phaiphuru bubagra twmaini sa norok muitu khai diba? Bubagra kuno dino wak tok rwnani hinwi phaiya. Chwngno land right, nini jagani malik, nini hani malik, nini nokthaini malik khlainani bagwi se bo phaio. 80% Tiprasa rokni jagani kagoj kwrwi, nokthai jaga kagoj kwrwi. Tabuk railway phainai, railway phaiphuru bo haino nokthai jaga kagoj kwrwi wngkha khe tamo wngnai? Rang malailiya, chini jaga thango hinwi chirikhok tongkha. Yang le joto si sorkarni jaga. Norok saide man khas land o hwnkha hwnkhe, ang tabuk sanai, khas land o hwnkha hwnkhe rang maya. O highway ni lama, railway ni phano phaithung, pipeline ni phano phaithung, buphang, waphang ni siming mannai, nok ni siming mannai. Patta, chini Tiprasa rok 90%, 99% ta phano siyakho. Patta ni je chwng rang, official o rang mano mano hinwi je, o patta rang 2000, 2500 mamani, norok lama thangwi nai di, norok patta rang manglak, official o bono accept khlaijakya. Norok omo kisa observe khai di. Karon chwng nukha ble, tabuk chini NH lama thangmani. Omoni bagwino chini Maharaja khe sao, norok unity tongdi, ekota tongdi, tangwi tongya ba? আমি আমাদের বাঙালি বন্ধুদের আর ভাইদেরকেও আমি রিকোয়েস্ট করব, বা আমি আপনাদেরকে একটা মেসেজ দিতে চাই। আমাদের তিপ্রা মথা পার্টি, আমাদের মহারাজা, আমরা যে ভালোবাসা দিয়ে আমরা বুবাগরা বলি, উনি কোনোদিন, আমি আজকে দিন পর্যন্ত উনি কোনোদিন বাঙালির বিরুদ্ধে একটাও কথা বলিনি, একটা কথাও, বাঙালির বিরুদ্ধে একটা কথাও বলিনি। এটা সত্য। এটা কিছু কিছু লিডার, কি সিপিএম, কি বিজেপি, কি তিপ্রা মথা, কি অনেক পার্টির লোক এটা কিছুটা কিছু মশলা দিয়ে আগানোর জন্য চেষ্টা করে। প্লিজ, এটা আপনারা কোনোদিন, তিপ্রা মথা পার্টি কোনোদিন আপনাদেরকে নিয়ে কোনো আলোচনা খারাপ এভাবে কোনোদিন চিন্তা করেনি। আমরা যদি আমাদের যে ডিমান্ড একরটা পাই, আপনাদেরও ক্ষতি না, আপনাদের উল্টা ফায়দা। আমরা যদি ডাইরেক্ট ফান্ড পাই, আপনাদের উল্টা ফায়দা। এটা শুধু তিপ্রাসা এখানে কাজকর্ম বা তোমার এইসব টাকা পয়সা যে বড় বড় বিল্ডিং বানায়, এটা কি আমাদের তিপ্রাসা বানায়? না, এটা বাঙালিরাই বানায়। এটা তো বাঙালিদের ক্ষতি না। আমরা যে ল্যান্ড রাইট, আমরা যে ল্যান্ড রাইট যে আমরা বলি, যে মাইক দিয়া ইতান বলি, এটা আপনাদেরও ক্ষতি না। আমাদের গড়ের জায়গা, আমাদের প্রায় তিপ্রাসাদের জায়গা, এখনো জায়গার কাগজ নাই। যদি সরকারে, আপনারাও, আমি অনেক বাঙালি ভাইদের, আমার 90% বাঙালিরাই আমার বন্ধু, যে আমার চিনা পরিচয় আমার বন্ধু, কি মুসলিম কি বাঙালি, সবাই আমার বন্ধু। আর আমি কাকা বলি, জেঠু বলি, সব আছে। এটা কোনো আমার ব্যক্তিগত শত্রু না, আমাদের পার্টিগত শত্রু না, কিন্তু এটা এক দুইজনের জন্য এটা কিছুটা হয়, কথা কাটাকাটি হয়। তো এটা যদি আপনারা যদি বুঝে, তো ভালো কথা। To ang chini Tripura rokno bo sani muchungo. Chini Tripura rok tabuk kisa agini nai kisa sisajak. Chini Maharaja isuk je sanai tongo, Tiprasani bai chirikhoi tongo. Bini baiya Maharaja chini Bubagra bini si chaplaiya bo. Nangno wansuknai bini rangno, bini jaga puisa, bini je tongmani bono si chaplaiya bo. Sini bai fight khai tongba. Tani bai khai kaisa respect. Maharaja halai bo chini Tiprasani raja. Bangladesh o raja. Haiphano bo chini Tiprasa. Chini Tiprasani halai kwrwi bini halai tongo. Jaga jobinni kagoj. Aithani bai thago. Nok Maharaja no logi rwdi. Karani muchungo ang, tabuk phano karani muchungo ani bwkha karai tongo. Bai khe bwswi rwnai. No ar kisa bwdwi soijo khaimaya. Khaidi, wa tok masa bai noni jibon koi, noni nuk jodi no railway jodi no lama thalai, sura bachani hek Tipra Motha. Tabuk highway lama thamani sura bacha Tipra Motha no bacha. Jotto bachai chwng Tipra Motha bachaina kisa kisa nai tongo chwng. Chani bagwi. Noni manthaino nok manthok hinwi. Noni manthaino nok manthok. Tab jaga kagoj si kwrwi halai, jagani rang nok bwrwi manai ba? Jagani rang bwrwi manai? Tei aithani bai jotto kabangma party phainai. Party to kabangma phaiya, chini Tiprasano banchi rwni bagwi. Ang nono kaisa kaisa sai khna nai. Age CPM ni amala ba halai bo GMP ni paya, Gana Mukti Parishad Tiprasano banchi rwni. Boksa aro swklwi thang chwngno. TUJS bok phaya. Bok kisa misa fight khai chwngno twi rw phaya. TMB phaya boni. Bo bo kisa misa je chumani twi rw phaya. IPFT phaya 2011-12 ni simi bok somboto fight khaya. Ang sipini bono onek hamjaha. Kintu bok bo twi rw phai mani ya belai. Montri simi sagwi. Tabuk to kaisa chuk sing. Boni sibini chance tongmani si. Ang hambai rwnai sibini bo. Mebar Kumar sir rokno bok to phai paiha. TPF sini borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia. Bobo fight khaya, khaya. Paiya. Bini jatino paiya. Jotono naiha bwle chwng. Tabuk sir chwng naijanai Tipra Motha Party, Bubagra. Tiprasani party simo. Bubagrani party ya. Mo pura chini 16 lakh Tiprasani party. Imono chwng Bubagrano phan rwjanai. Idayo. Hambai chini Saman Joy Reang chini takhukno. Chwngbo sasa wng china nango. Bono chini chwngle maya sakbo se fight khaina nangnai. Chini manthaini baye. Chwng tabuk maya khwnang po chwng fight khaina nangnai. Arini bai sao ang chini Reang bru chini takhuk bukhuk rokno. Chini family po se Reang se. Ang siming Debbarma area, ani amo Tripura. Ani angphuyung rok, ani nokni angphuyung rok, chini takhuk rok joto Reang mangse. Bui baha baha khe sami, bo Bisale Debbarma se, bo are chini jotono tongo, Koloi pho tongo, Jamatia pho tongo, ani bahanok se Jamatia chwlano lajak. Ani wngphayung se Reang bwrwino lajak, joto si tongo chini thio. Are pho, bo time o khe chwng unity tongjaknai ma se. Bo balaiye chwng kok separate khe tongjaknai maya tao. Chini manthani bai. Te 2 month, 3 month bai chwng bo wak maha, tok maha, rignai keha bakma bai bo le chwng thangya. Chini hani malik se chwng wngni nao. Arini bai chini samogro, chini second population chini Reang, chini sara Tripura o. Tabuk mangmi ni third population wngthami. Unchidi sa mani baye. Arini bai ang sami joto chini Reang takhuk bukhuk rokno nor bo time o chwng balai tongjanaiya. Bo time o chwng unity hamjak lai tonglai nai se. Keha kainwi leader chaya wngmaio. Kaham le keha pho kwrwi. Jotono keha, kisa kisa le problem o tongo. Ang le clean hinwi bo le keha pho samaya. Suru God, Bhagwan, bo siming se ang clean, ang kaha. Borok siming se, borokno siming se chwng accept khe maio. Borok siming se samaio. Chwng chini borok mwnwi sule chwng bote hekle samaya. Ani bai wngkha rok dujanai wngya. Chwng CPM party no naihale 25 bosor ma khe ala. Joto party no naiha, naiya, naijaha. Arini bagwi chini manthaini bagwi, chini accord ni bagwi tabuk badak srishti khainai chini Tripura o no tongo. Bubagra le pura bumung khai se saira. Twmani khaina nangba. Chwng khe bo idaning 2-3 days bisingo no nukphiha tok maya, chini Tipra Motha le maya de tok. Tipra Motha po mayo, example sanai 60 ta tok maikha hwnkhe 60 ta beneficiary khe Tipra Motha 20, BJP 20, IPFT 20 no mayo, maya le wngya. Arphano nini bisio sokya phano wngmayo, osuk se. O bisio sokya bini hinkhe BJP ni phano mai hasuk sokhana. Oboni bai borok le maimi. Tok maye, wak maye, pun mai le bono le, bo belai chwng le thangya. Hisab khaidi tok maye 10 ta. Takhum bwsa 10 ta ni dam 25 taka paikari rate. 25 taka no norok gun khaidi 250 taka. Tok 10 ta mayo toksa. Bo bwswk mai 20 taka khai 200 taka. Ek bosor chwng hajira khaiye bo tok 10 tala maya de. Ek bosor 365 dino nwng ek din phano de hajira khe maya wngnai. Naidi sandi lama twi current bo se important chini Tiprasa ni baye. Important le bo se, bo phaikhe nini tok pho rifri phainai, wak pho rifri phainai. Bono mani khe Bubagra no logi rwna nangnai, Tipra Motha no logi rwna nangnai. Chwng tini ang Korbuk sub division no simi samani ya. Sara Tripura ni borok no no sao ang. Norok buchi di. Maharaja no baksa baksa chaya sao, bini kuno onnai kwrwi. Bishal Debbarma no chaya sadi. Maharaja le bini jaga o thik tongo. O bini bongso, chwng khe bini bongso, chwng Tiprasa. Maharaja saya bwle, o Tiprasa accord o bini phaida hinwi saya bwle, chini Tiprasa ni bagwi direct fund phaikha khe, ma Reang, ma Tripura, ma Chakma, ma Jamatia, ma Mog, joto jatini no phaida bole. Chini Tiprasani manthaini bagwi se phaikha. Chini aphuru hajira tabo 500 taka hajira o aphuru 700 800 song mano. Chakri pho mai mano. Ang chakrini khobla ang sana thangya. Abo to chini kotor rok se sanai. Oboni bagwi chini leader, Tipra Mothani leader rok ang nugo chini borom gwnang Paritosh, da Paritosh bo thangmani. Bo actually aro thangya phano chukhamu, bo achugwi, ang achugwi tong chinai bo tong khe wngkhamu. Bini respect bo tong khamuno. Bubagrani to time kwrwi norok bo sai mano, norok le upor moholni leader rok ba. Bo to yang yang kharwi ma tongo. Haina ble? Bwkha kaijonai wngya. Ang tini Bishal Debbarma 2013 ni siming, Congress ni siming ang Bubagrani rwi phaio. Aphuru chini oro bwchanai hwnkha khe Dorjorai Tripura, Congress ni twiwi, CPM ni twiwi hwnkha khe bo chini ex MLA borom gwnang chini Priyamani Debbarma. 2013 o. Ang sada sa, मैंने कभी भी नहीं बोला, मैं 2013 से मैं बुबागरा के साथ हूँ। सब लीडर बोलता है, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं वो हूँ, एनजीओ से मैं वो हूँ। मैंने कभी नहीं बोला। खुद आप लोग बुबागरा को भी पूछो, मैंने कभी भी बोला बुबागरा को, मैं 2023 से मैं कांग्रेस में काम किया बोल के? यहाँ पूछो, मैं उस टाइम 10, अभी जो एक्स कैंडिडेट दर्जराय त्रिपुरा का, मैं उसका साथ, उसका घर में मैं सोता था। लेकिन क्या हुआ, मेरा लीडर लोग उस टाइम, मैं ये नहीं बोलूंगा, सिर्फ पैसा के लिए, पैसा के लिए उसको हराया। मुझे सब मालूम है ना, कौन उस टाइम सीपीएम को कौन साथ दिया उस टाइम। अभी क्या हुआ बोलो? इसलिए मैं बोलना चाहता हूँ, उस टाइम का भूल जाओ। अभी 2025 है, किसको साथ देने से तिपरासा का फायदा होगा? बोलो, आईपीएफटी गारंटी दे सकता है क्या? आईपीएफटी को देगा तो वो लोग तिपरासा को जो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकेगा? उस टाइम तो मैं शायद गलती नहीं होगा तो मेरा ख्याल से आठ एमएलए मिनिस्टर बनाया ना, उस टाइम क्यों नहीं दे पाया? सब साइलेंट हो गया। अभी तो एक ही है, अभी हम लोग का जो बीजी, हम लोग का जो शुक्ला चरण नुआतिया महोदय, वो है ना। टीपीएफ को हम लोग दे, टीपीएफ लोग गारंटी दे सकते हैं तिपरासा को? ना सीपीएम दे सकता है। लेकिन बुबागरा बोला, हम लोग 100% ट्राई करेगा और ट्राई करके दिखा भी दिया, एकॉर्ड साइन करके सारा त्रिपुरा प्लस सारा इंडिया, सारा वर्ल्ड में होम मिनिस्टर अमित शाह जी के पास जाके खुद हम लोग का विकास देबबर्मा, chief minister doctor Manik Saha जी, सबको लेके हम लोग का जो प्रेसिडेंट तिपरा मोथा का विजय रंखल सर और भी है, अनिमेश सर, रंजीत सर, लेकिन अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है इतना करके भी। तो थोड़ा तो हम लोग पब्लिक समझना चाहिए। इसलिए और भी दमदार से हम लोग फाइट करना है। बुबागरा को हम लोग उसके साथ देना है। हम लोग टिकट के लिए फाइट कर करके, काट करके, क्या आईपीएफटी हो, क्या तिपरा मोथा हो, क्या बीजेपी हो, अभी भी मैं Guarantee देकर हम लोग बोल सकूंगा, त्रिपुरा में बुबागरा तिप्रा मोथा पार्टी को हाथ नहीं लगे तो एडीसी में तो नहीं होगा होगा, 2028 में गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ, बीजेपी का वो लोग कम से कम तीन चार सीट, हाईएस्टली वो 10 सीट लेके वो लोग हार जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। मैं बीजेपी के अगेंस्ट नहीं हूं, मैं आईपीएफटी के अगेंस्ट नहीं हूं। सब पार्टी अच्छा है। तो इसलिए मैं कहना चाहता हूं, मेरा बांग्ali ভাইদেরকেও, आप लोग बुबागरा को गाली मत दो। बुबागरा कभी भी बंगाली लोग को गाली नहीं दिया। अभी टिकट के लिए क्या बीजेपी, क्या तिप्रा मोथा, देखा है ना, अभी भी बीजेपी भी टिकट मिला है ना, बोलो क्या किया, क्या किया? तो प्लीज आप लोग महाराजा को गाली देना छोड़ दो। Haini bagwi ang sanai, chwng 19 dopha Tiprasarok, 20 dopha Tiprasarok, norok buchi naidi. Tipra Motha o tongkha khe norok kunu maya. IPFT phaidi, tok rwnai, wak rwnai, nono facility rwnai, rang 500 taka rwnai. BJP o phaikha hwnkhe mai phaisa cha rwnai, CPM o phaikha hwnkhe gari bhara rwnai, hotel khoros rwnai, 100 taka mai cha rwnai hotel o ta. Norok ang agi waisa samani tongo. Germany leper suini dam 20 hoite 25,000 to 50,000. Lawyers hinkhe 5,000 to 6,000. Chini borok munisoni 500 takani dam sade kwrwi, nini bo koti koti ni se dam. O 200 taka, 500 taka, 1000 o bai ta phaljak di. Hani bagwi se choba hwnkhe norok bubagra no logi rwi tongdi ba. Bubagra kya bola? अभी भी मुझे याद है, हम लोग का जो manthai, chini accord implement wng bai khe, हम लोग का जो accord implement होने के बाद आप लोग जो पार्टी करना करो, क्लियर बोल दिया। आप लोग का एडीसी में डायरेक्ट फंड आने दो, आप लोग करो, बीजेपी करो, सीपीएम करो, कांग्रेस करो, जो पार्टी, झूठा पार्टी भी करो, झाड़ू पार्टी भी करो, सब करो, क्लियर बोल दिया। Norok uansukna nangle, chini Tiprasa rok bujina nangle. Ha. Phaikwa masa bura. Tipra Mothani seat maya, korbuk bono se seat thumjak bo. O Bidhan Sabha o Shillong o pono thangkha ticket ni bagwi. Korbuk mein de to, korbuk kya tera baap ka location hai ye? Agartala बैठ के घर बना के यहाँ पर आके टिकट के लिए शिलोंग जाके कोरबुक में सीट देने के लिए, यहाँ का कोरबुक में आदमी नहीं है और सीट मांगने के लिए टिकट नहीं मिलेगा तो दूसरा पार्टी में, आईपीएफटी में, अभी आईपीएफटी में चला गया। तेरा लोकेशन, तेरा गांव किधर है, कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन है, वहां पर जाके असेंबली है, वहां पर जाके सीट मांगो, क्यों कोरबुक में मांगेगा? कोरबुक क्या तेरा बाप का है? यहाँ पर कोरबुक में आके सीट मांगता है, दिमाग नहीं है। आप लोग ही तिपरासा को बेच के खाता है, सुअर के औलाद। यहाँ बाद में बोलता है बुबागरा, Bubagra को गाली देते हैं। आप ये तिपरासा है, अभी आपका मरने के टाइम है, 60-70 का ऊपर चला गया। विधानसभा में, करबुक में सीट देने के लिए बोलते हैं, सुअर के औलाद। तेरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में मांगो, जो करबुक में कौन आरडीसी में बोल दिया, क्या तिपरा मोथा हो, क्या बीजेपी, क्या सीपीएम, क्या आईपीएफटी, जो कॉन्स्टिट्यूएंसी में है, वहां का ही कैंडिडेट भी होना चाहिए। दूसरा कोई सा भी लोकेशन का कैंडिडेट नहीं होना है। O Agartala ni borok rok, biyang biyang ni borok se, oro se phaisan baikha. Last में टिकट नहीं मिलेगा तो गाली देता है बुबागरा को, सुअर के औलाद लोग। उसका वो लीडर होने के लिए भी उसका वो नहीं है। बाद में बंगाली तिपरासा बोल के झगड़ा करता है, हरामी लोग। दिमाग नहीं है, सिर्फ तिपरासा बंगाली को झगड़ा करता है, ऐसा है वैसा है। अभी बीजेपी के साथ तिपरा मोथा अलायंस हुआ है तो आप लोग का क्या प्रॉब्लम है? क्या प्रॉब्लम है? बुबागरा का तो प्रॉब्लम नहीं है ना। बुबागरा जब अलायंस से सेपरेट होगा तो उस टाइम आप बोल सकेगा, बुबागरा तो नहीं हुआ ना। अभी तक अमित शाह जी त्रिपुरा का बीजेपी के साथ हम लोग अलायंस नहीं है, डायरेक्ट सेंट्रल के साथ है। नरेंद्र मोदी जी हम लोग का प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर अमित शाह जी के साथ जाके एकॉर्ड किया, एकॉर्ड साइन किया। तो आपका क्या प्रॉब्लम है? सीपीएम का क्या प्रॉब्लम है? क्या प्रॉब्लम है सीपीएम का? आप लोग इतना 25 ईयर क्या कर रहा है? आप लोग तो करबुक में ही रोड नहीं दिया, रोड नहीं दे सका, दूसरा जगह में दिया। ठीक है, मैं एक्सेप्ट करता हूँ। करबुक में आप लोग क्या दिया? बड़ा बड़ा बात करते हैं। अभी जो अलायंस हुआ, तिपरा मोथा खुद ब्लॉक से पूरा गांव गांव में रोड दिया, अभी पेंडिंग है, अभी भी दे रहा है ना। बात करता है, ये नहीं दिया, वो नहीं किया। अभी अलायंस हुआ बोल के तो हाईवे रूट बना के दिया ना डायरेक्ट। क्या बात करता है? एमएलए काम नहीं करता, ईएम काम नहीं करता, सब करता है, उसका जगह में वो काम करता है। इलेक्शन टाइम और 2-3 मंथ है, उस टाइम आके बात करने से क्या है? इतना दिन आप लोग को टाइम दिया ना, 25 year plus 10 year time दिया ना, आप लोग उस टाइम करने से अभी आप लोग का पार्टी रहता था। आके बोला ये अच्छा नहीं है, बुबागरा अच्छा नहीं है। आप लोग क्या कर रहा है उस टाइम? ये लीडर गलत है, वो लीडर। आपका सीपीएम का जो एडीसी में ईएम एमडीसी था, 25 प्लस 35, उस टाइम क्या सो रहा था क्या? अभी बोलता है हम लोग का ईएम मिनिस्टर, वो EM MDC ADC में सो रहा है बोलता है। अरे कुछ तो दिमाग लगाओ ना, आप लोग का टाइम में क्या हो रहा है? Haini bagwi ang sana naio, chini Tiprasa rokno bo. Kamna muchungo mokol mwktwi. Norok bubagra bai malai kha hwnkhe norok sinai. Bubagra chini Tiprasani bagwi twma khai tong. Chwng khe parao achugwi nogo achugwi sai tongkha. E Tipra Motha khaiya, Maharaja mungsa khaiya. Maharaja party ni bagwi se, bini phaida ni bagwi se khaio. Tiprasani phaida ni bagwi. O je borok sanai nwng twma rwnai hinwi swngdi ba, nwng patta se choli kwrwi ya tabuk. O je patta, kagoj mamani bo se choliya. Prochar se nango. O je highway lama thanai, Omorpur hoite thangwi, je Omorpur, twma singmo, Ompi, twi do Ompi ni siming, Gorakapar thanai. Oro IPFT ni borok kwrwi da, BJP ni borok kwrwi da, CPM ni borok kwrwi da, IPF je Ba Tipra Mothani borok kwrwi da? Aro je pattani je jaga thangmani, o pattani jagani kagoj ma da man rang? Buchi di, buchi di. Khub dukho nango. Leader bai leader no dusi lai walai rwui. Chini leader ni bo kaisa chaya tongo. Bo chaya po, bo chaya. Nwng le twma khaikha ba, nwng khe chao. Nwng khe twma khaikha? Nwng khe kaham sajakna muchung jak tong. Chair achuknani muchung kha khe chair ni samung khlai di. Thuya chaya khlai di. Party ni bagwi. कुछ करो, पार्टी के लिए कुछ करो। घर में बैठ के लीडर बोलने से नहीं होगा ना। बाद में दूसरा को बोल बोल के फाइट कराता है और थोड़ा सा गाली खाने से भी क्या हुआ? तिपरा मोथा में अच्छा नहीं है, मैं सीपीएम जाऊंगा, मैं कांग्रेस जाऊंगा, मैं आईपीएफटी में जाऊंगा, मैं बीजेपी जाऊंगा। बैठ के रहो ना आराम से घर में, आपको शर्म आएगा तो। Haini bagwi ang sana muchungo, chini takhuk rokno, norok kha ta bai di, Bubagra tongsak chwng tongnai, chini manthaini bagwi chwng fight khainai, tei khaina bo nango.